Bharat ki Sangbidhana Angangsingdamak Maruoiba hak kaya piri malemgi oinasu Angangsingdamakta tangai phadana makhoigidamakta khomthokpa thabaksing yatuna thamli Bharat ki oina Angangsingna chakholakpa matamda saphaba ningthina yokpiba amadi makhoibu thongna hapiba akoibagi phibam amal hengadabani hairi Angangsingdamak Maruoiba hak tara khak yathoktuna thamli masina makhoibu ningthina chakholakpaga loinana pukningda thongna piduna tunggi afaba mirol ama semgatnaba pandam thamli ahanbada hingbagi hak angang khudingmak hingbagi hak lei pokpagi hak lei baga loinana makhoibu yokpi thakpi bagi hak lei masida nupa nupi natraga magi imung manungi thakki makha poloi haiba hak asigi makhada angangsingbu chapchana machi oibe chinjak pijaba haksel phana thamnaba hotnaba amadi saphaba yakhai thingai leitaba akoibagi phibam ama angangna piklingai matamda lehengadabani masina angang khudingmakpu magi oifam thokpa matik magul lehenba ngamgani ani subada mahai masing tambagi hak angangsingda piriba mahai masing tambagi hak asina angangsingna chakholakpada yamna maruoiba thaudang lawi hak asina Bharat ki angang khudingmakta afaba mahai masing tambagi khudongchaba phangali makhoina hainajaba lamda chatnabagi khudongchaba pi laksing hengatlali amadi tungi afaba punsirol amagi lambi semi hak asina mapangal leiba khulai oiduna lairabagi awabadi kanba ngamangani amadi wakhal loksing mapung pharaba nagarik ama ohengani ahum subada ngakpi senbibagi hak angangsingbu ningthina ngakpi senbiba haibasi yamna maruoiba thabak amani Bharat ki Child Protection Act na angangsingbu lana sijinnaba amadi thabak suhanbadagi ngaktoknaba sakti piri masina makhoigi hakchang pukning wakhal phana lehenbada pangal hapi khudam oina pikliba angangsingbu thabak suhanba phaduna pukhiba amadi angang oina luhongona chingbada thingduna makhoina chakholakpa amadi mathau pangthokpada saphaba phibam ama pi mari subada saruk yabagi hak angangsingna mi na haiba taba khakta oiroidabani खुनाइदा चपचाना मखोइगी थौदांग लौगदबनी अंगांग खुदिंगमकना मखोइना पामलिबा वाखलोन पुंगनिंगी वा अमदि नुंगाइतबा फावरिबसिंग अदु फोंदोकपगी हक लै मखोइबु सरुक याहंदुना वारेप लौबदा याहोनबना खुनाइदा मखोइगिसु हक लै हाइबा फावहनगदबनी मंगा सुबदा चाखोलकपगी हक angang oingai matamji thuna chakholakpa matamni hak asina angang khudingmappu matik chana machi oiba chinjak chaba hakselgi phibam yengchinba amadi pukning wakhal phana lehenabagi khudong chaba pi taruk subada hakchang phana leinabagi hak angang amana chakholakpada masamau phahanba haibasi tangai phadaba amani hak asina hakselgi phibam yengchinba tika thadokpa amadi hakchang lunana thamduna mahik mataidagi ngakthokpaga loinana angang singbu mapung na phahanaba khudong chaba pi taret subada masak takpagi hak angang khudingmak masak takchanaba maming amani jati lepagi hak lai aduna hek pokpaga ming chanchinduna aina sakhangbada natana phangpham thokpasing phanghalli Nepal subada wangang bagi hak angang singna akiba yauduna makhogi wakhal pamjaba lambi phongdokpagi hak lai Mapal subada mikchang mikhai na hendab hak angang singbu nupa nupi jat dharma amadi atai hiram kaya khaidoktuna michang mikhai na heloidabani angang khudingmak chap manana launana bagi hak masina piri tara subada afaba akoibagi phibamdal henbagi hak angang singda phangangadabani ising nungsit sengba yakai thingai pidaba ningthina chawrakpa yaba phibam amal hengadabani phibam asi phanganna bu honabada lainga khaktan natana lanai lupsing amadi akhang ahi singna sogatpiba tangai phade Haiba haksing asi thugarakpa matamda the Juvenile Justice Act lising ani the Prohibition of Child Marriage Act lising ani taruk the Protection of Children from Sexual Offences Act lising ani taranithoi the Child Labor Act lising masamapan marifu taruk haiba sing asigi makhada angang singi right matpabu wayenduna serak piba yai pokpedagi na sahi taranipal makhada leiriba angang singbu haiba haksing asina konsingani Yamna laibak thibadi handakta November gi tang 13 da GD Bamgi Borbekra Police Station gi manakta laiba relief camp tagi nupi ahum amadi angang ahum punna miyoi taru kuki khulai paiba singna phaduna pukhraga tamthina hatok piraga turel da thada rakhiba thong aduni miyoi bagi puwari da pangna thoktaba yamna tamthiba thamoi sokwa mihatni haidba ngamde makhoi imung amatai miyoi singni nupi ahum aduta natana thani pal da mangai ba mamagi mathada pamliba nupa masa laisram lalngam babu makokta thomdana hatkibagi mawongdu miyam hupna pena khide sahi ani tha manga da ngai
ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯍꯤ 9ꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯕꯨꯁꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯂꯥꯜꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯣꯛꯍꯟꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯤꯍꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯥꯜꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ? ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯪꯕꯤꯙꯥꯟꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯅꯕ ꯑꯦꯛꯇꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯗꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯅꯦꯁꯟꯁ ꯀꯟꯚꯦꯟꯁꯟ ꯑꯣꯟ ꯔꯥꯏꯠꯁ ꯑꯣꯐ ꯆꯤꯜꯗ꯭ꯔꯦꯟ 1989ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯍꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯛꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯥꯠ, ꯀꯨꯆꯨ, ꯂꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯙꯔꯃ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯐꯪꯍꯟꯒꯗꯕ ꯍꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫